Günaydın ve iyi haftalar. Bugün 28 Temmuz. Yeni bir haftaya başlıyoruz. Siz de benimlesiniz. Temmuz'un sonu, Ağustos'un başı böyle güzel bir zaman dilimi gibi hissettirdi bu haftanın enerjisi bana. O yüzden vlog açmak istedim. Benimlesiniz. Hoş geldiniz. Kahvemizi içelim. Sabahımıza başlayalım. Morning page'imizi yazalım. Sabahki kahve ve morning page, slow morning seansından sonra tabii ki de hızlı bir şekilde pazartesiye giriş yapıldı efendim. Kamerayı şarja takmıştım. O esnada da vlogu başlattığımı unutmuşum. Ben mail falan cevapladım. Bilgisayar başındaydım. Evi biraz topladım. Ve daha çok pazartesi günleri böyle iletişimli, haftaya planlamalı, daha mailli, konuşmalı bir gün oluyor. Daha organize ettiğim bir gün oluyor. Sonra haftanın ortalarına doğru seansların artması, çekimlerin artması gibi daha eylemsel bir şekilde haftayı kapatıyorum. Belki de en sevdiğim pazartesi rutinlerimden bir tanesi kahvaltıdan sonra bir yeşil çay yapmak. Bergamotlu yeşil çay var. Doğadanın da galiba. Çok seviyorum. Bir yeşil çay eşliğinde bilgisayardaki işlerimi halletmek en sevdiğim pazartesi rutinidir. Ve yine buraya oturunca buranın bir tılsımı, sürekli konuşasım geliyor. Hayatımı ve saçlarımı düzene sokacağım o kargo. Şu bakır rengine bayağı tutuldum. Bu Nivea'nın nemlendirici çok güzel. Ben böyle uygun fiyatlı gördüğüm zaman ya da böyle kampanyalı gördüğüm zaman stokluyorum. Öyle. 4'te sporum var. 4 spora kadar biraz daha işlerimi toparlayıp rahat bir şekilde spora gideceğim. Çünkü spordan döndüğümde pazartesi günleri 4'te olduğu için işte 5'te bitiyor. Döndüğümde böyle sürekli bir koşturma hali oluyor. Geleyim, işte duş alayım, yemek hazırlayayım, yemek yiyelim falan derken birden akşam oluyor. O yüzden işlere de çok bakılmıyor. O yüzden gidene kadar toparlamaya gayret gösteriyorum. En son ben arabayı park ettiğim için benim ölçülerimde şu an araba. Süper. Spora gidiyoruz. Hava 42 derece. Hadi gidelim. Sizi tutamam orada. Çünkü düşüyorsunuz. Start. Spordan çıktım. Markete girdim. Sonra geldim. Daha duşa girmeden yemek hazırladım. Yemek yedim. Sonra duşa girdim. Artık yani bitik bir spor. Normalde bunlar tabii ki de yorucu şeyler değil ama hava 42 derece ve hissedilen 48'lere gelince yani adım atmak bile çok yorucu ve yıpratıcı oluyor bu havada. Şu an şöyle soğuk kahvemi yaptım. Bahçedeyim. Gün içerisinde yetiştiremediğim telefon işlerimi hallediyorum. Ya ne oluyor biliyor musunuz? Gün içerisinde bazen hiçbir şeye yetişemiyormuşum gibi geliyor. Böyle saat 8:30 oluyor, 9 oluyor. Hala benim böyle cevap vermem gereken şeyler, yapmam gereken şeyler oluyor. Ve işin kötü yanı başım ağrıyor mesela. Ama telefon ve bilgisayarla bir işim var. Başım ağrıdığı için bilgisayar ya da telefon görmek istemiyorum. Ama o işi yapmak zorundayım. Böyle bir handikap. O yüzden kendimi şu an bahçeye attım. 2-3 kuş cıvıltısıyla kendi mentalimi düzeltmeye gayret göstereceğim. Pazartesi bitti. Biz salonda bir takım değişiklikler yaptık. Ama bir takım gerçekten. Şu lambaları berjerin oradan şuraya getirdik. Koltuğun arasına getirdik. Hem de böylece gerçekten bu berjer üzerindeki lambaderin
odayı aydınlattığı tek nokta burası oldu yani. Çünkü şuradaki haliyle asla kullanışlı olmuyordu. Oradaki ışık tüm salona yetmiyordu. Başka burada da bir ışık açmamız gerekiyordu. Ama biz loş ışık sevdiğimiz için şu sadece akşamları bize yetiyor. Şimdi biraz şey yapmak istedim açıkçası. Biraz dondurma yiyeceğim. Şimdi size göstereyim. Bu Ninja Creamy dondurma makinesini artık çözdüğümüz bir evredeyiz. Gerçekten ilk aldığımızda böyle bir çözemedik. Nasıl yapsak ne olsa tam anlayamadık yani. Randımanlı kullanamadık ama şimdi 2 tarifimiz var. Bir tanesini kuzenimden aldım. Şeftali sorbeyi. Bir de Onur çikolatalı yapıyor. Böyle sarelleli gibi o sürme çikolatalardan koyuyor içine. Uf çok iyi oluyor. Onlarla böyle 2 tane favori dondurma yaptık. Dolapta hep durmasını istiyorum. Gerçekten yazın dondurma her gün yeniyor yani. Hiç umurumda değil. Şekeri, kalorisi, selüliti hiçbir şey umurumda değil. Yazın dondurma yenir çünkü. Stoklarımız az kalmış. Yani 24 saat beklemek hiç hoş değil. Beklerken kabın olmayınca dondurmanın olması da olmaması da hoş değil. O yüzden böyle Türkiye'de satılmıyor ama yurt dışında satılan bu ek kaplardan alacağım ki beklerken de sürekli bir dondurma sirkülasyonu olsun. Ben yine bilgisayar başındayım. Aslında hayatımdaki çoğu şeyi bilgisayar başında, bilgisayarla online bir şekilde yaptığım için siz beni her zaman bilgisayar başında görüyorsunuz ama içerikler çok değişiyor. Bazen seansa giriyorum, bazen işte bir iş yetiştiriyorum, bazen bir eğitime giriyorum falan. Aslında bayağı çeşitli bir online bir hayatım var diyebilirim. Bu arada sabah seansları falan bitti. Aslında biraz daha keyfi bir şekilde kendime bir eğitim aldım. Onunla ilgili bir derse girdim aslında şimdi. Bu aralar böyle Photoshop'la ilgili, Adobe'la ilgili böyle eğitimlere dikkatimi çekiyor. Yani bu dijital dünyada yaptığım şeyleri ne kadar bir üst seviyeye taşıyabilirim diye biraz araştırma içerisindeydim.
Bugün de aslında size araştırmam sonucunda hem makul hem mantıklı hem de bana hizmet edecek bir eğitim platformu buldum. Sorbil. Sorbil'le çok yeni tanıştım ancak işlevli, mantıklı ve makul bir fiyatlandırmayla beraber bana yetebilecek, benim tatmin olduğum bir hizmeti sundu. O yüzden sizinle de tanıştırmak istedim. Sorbil nedir diye sorarsanız, yapay zeka destekli online bir eğitim platformu. İçinde yazılım, yabancı dil, kişisel gelişim, kariyer gelişim gibi kategorilerde yüzlerce eğitim var. İşte Almanca dil eğitimi olabilir, Photoshop eğitimi olabilir, Canva eğitimi var mesela. Bana da çok soruyorsunuz bu videoyu, bu fotoğrafını nasıl editledin gibi. Sıfırdan başlayanlar için de kolaylaştırıcı eğitimler var. Başlangıç seviyesinden ileri seviyeye kadar uzanan bir süreç olarak düşünebiliriz aslında Sorbil'deki eğitimleri. Makul ve mantıklı bir fiyatlandırma olduğunu söylemiştim. Çünkü aylık üyeliği 99.90 TL veya yıllık abone olduğunuzda da yıllık tüm eğitimlere sınırsız erişimin olduğu yıllık bir premium üyeliğe sahip olduğunuzda da bu yalnızca 462 TL. Yani şu an baktığımızda birçok eğitimi tek bir platformda online bir şekilde erişebildiğimiz bir yerde bu fiyatlar aslında gayet makul ve mantıklı, cezbedici geliyor bence kulağa. Ve eğitimler bittikten sonra ek bir ücret ödemeden uluslararası geçerli bir sertifikaya da sahip oluyorsunuz. Bir de hani biz artık yapay zekalar hayatımızın çok içinde, iletişim kurmayı seviyoruz ve soru sormak istiyoruz. Sorduğumuz sorunun yanıtını almak istiyoruz ya. Sorbil'de Billy diye bir yapay zeka var. Billy de aslında bizim anlamadığımız konuları, sormak istediğimiz şeylere yardımcı olan bir eğitmen aslında bakıldığında. Bu da Sorbil'in online eğitim platformu olmasının dışında artı olarak iletişimde olabileceğimiz ve reaksiyon alabileceğimiz bir eğitim platformu da yapıyor aslında bakıldığında. Ve bu kadar anlattıktan sonra tabii ki de size bir indirim koduyla geldim. Size özel Sena30 koduyla %30 indirimle yıllık aboneliği 323 TL'ye satın alabileceksiniz. Ben ilgili linkleri açıklamaya ve sabitlenmiş yorumlara ekleyeceğim. İnceleyebilirsiniz. 4 kategoriden yüzlerce eğitim var. Kendinize hitap eden, ilginizi çeken, bir yerden başlasam iyi olur dediğiniz bir konuda bir eğitim bulabileceğinize inanıyorum. Öğrenmenin, bilgiyi almanın bir sınırı yok. Artık online bir çağda yaşıyoruz. Artık her şey elimizin altında. Böyle bir imkanı bu şekilde kullanıyor olmak bence insanın kendine yapacağı en güzel yatırımlardan biri. Çünkü her gün değişiyoruz, gelişiyoruz. İhtiyaçlarımız, meraklarımız, heyecanlarımız da değişiyor. O yüzden kendimize buna yönelik bir yatırım yapıyor olmak da bizim kendi sürecimizde kendimize artık atacağımız bir şey diye düşünüyorum. Ben artık işte daha teknik boyutunda Photoshop'lar, Adobe'lar vesaireler o eğitimlerle biraz daha farklı bir boyutta bakmayı ve değerlendirmeye başladım. Bilmiyorum sizin tercihleriniz nasıl olacak, merak ediyorum. Bunu da size anlatmak istedim. Ben eğitimime kaçıyorum efendim. Görüşürüz. Dük, acıktın mı oğlum? Günaydın. Ay bugün hava biraz daha güzel gibi sanki. En azından 45 derece değil. Sabah morning page yazıldı, kahveler içildi. Şimdi de dışarıda kahvaltı vakti. Çok iyi, çok iyi. Ben de dün 2 gündür hatta yumurtanın üstüne, avokadonun üstüne acı biber çekiyorum. Çok güzel oldu. Evet. Sen? Ben affogato alayım. Tamamdır. Ha, matcha değil mi? Matcha affogato alacaksın zannettim. Hayır, normal. Normal. Tamam.
Ben de yuzulu maçı alayım o zaman. Çok maça mı? Kötü mü? Anlamaya çalışıyorum. Sus da anlayalım. Gayet sıkıldım. Yo, gayet. Yo, bayıldı. Matcha fizz yuzu. Yani nasıl yaptıklarını ben size söyleyeyim. Size de bir alternatif olsun. Anladığım kadarıyla hazır metrodan alınan yuzu şuruplarını altına koydu. Sonra sarı kız sodayı açtı. Sonra Markasına kadar söylüyoruz. aynen köpürte böyle içine döktü. Üzerine de matcha döktü. Ben bunu evde yaparım. Biliyor musun? Soda yerine niye süt değil soda? Böyle mi yapıyor? Ama lade demedi ki. Matcha latte'li bir şey değil. Acılar. Soda olduğu için biraz garip. Nasıl? Güzel mi? Güzel bence. Asla kötü değil ama bir alışıldık bir tat değil. Böyle tortulu değil. O iyi. Bu da Affogato. dondurma herhalde. Maraş dondurması. Espressosu bayağı hakiki bir espresso shot yani. Ben son zamanlarda artık espresso içen bir kız oldum. Shot içiyorum. Espresso içmek bir yetişkinlik göstergesi. Gerçi Onur lisedeyken her sabah gelirdi, double espressosunu, shot'ını atar giderdi. Onur Cool biraz kocam benim. marjinal ya. Ben de gideyim oraya bak. Abi burada bir çalışayım diye geldim. Gelmeyeceğim diyordum. Benim tabağıma bakın. Bugün imza mı atacak? Yok. Ne yapacak? Uçaktan ince. Ya siz şu an hepiniz uçaktan inmesini mi bekliyorsunuz? Evet. İmza atacak diye de İstanbul'a gideceğiz işte maça. Şu an Sena Kafe'de bir hummalı çalışma yürüteceğiz sizinle birlikte. Yani Onur yaptı ama ben makineden geçireceğim dondurma saati. Bugün menümüzde ananas sorbe, vanilyalı sade ve bitter sorbe var. Bitter sorbeyi Mua'da yemiştik. Bilmiyorum, en çok bunun için heyecanlıyım. Ananas sorbeyi az çok tahmin edebiliyorum. Sade zaten çoğu kişinin favorisi ama bitter sorbe Mua'da çok güzeldi. Eğer bunu evde yaptıysak. Şimdi makinenin bence birkaç triği var. Bunlardan bir tanesi makineye sokmadan önce buzluktan çıkartıp şu dış kısmını sudan geçirmek ve 2-3 dakika beklemek. Önce ananas sorbeyi yapalım. Bitter sorbe. Vanilyalıda da Onur'un tatlandırıcı koymayı atlamış. Ben de içine çilek reçeli koyup rispin yapacağım şimdi. Ananasa yorumun ne? Anlamsız. Ama daha fazla bir şey çıkmaz gibi. Ananasından dolayı yani, meyveden dolayı. Bence şeftali sorbe best yani. Bitter sorbe Mua'daki gibi oldu. Beğenmedin mi? Beğendim. Ben bayağı beğendim. Bu üçünü de en iyisi canım.
Aşkım Morning Page'in son sayfası, son günü, ayın da son günü. Harika, harika. Bugün bir şeylere yetişmek benim için o kadar zor ki ve duygusal olarak da biraz limitimin aşıldığını hissediyorum. Zorlanıyorum galiba ve saatlerimiz daha 12:50. Şimdi bir müzik açıp spora gideceğim. Sporda gevşeyerek bütün gerginliğimi atmayı planlıyorum. Orada görüşürüz. Hala mı sıcak ya? Ama çok güzel. Bugün Bismillah. tahammül seviyem şu. Omletli kaşarlı tost yaptım. Hani biraz club sandviçimsi bir şeyler gibi sanki. Seanstan çıktım. Şimdi kendimizi besleyelim bakalım. Bu sırada da vlog izleyeceğim. Bu aynı zamanda bir minder olarak da kullanılabiliyor, değil mi? Değil mi oğlum? Dur bakayım. Şimdi beraber biraz kargo açmak istiyorum. Hem benim kendi sipariş ettiğim hem de markaların gönderdiği birkaç koli birikti Antre'de. O yüzden onu artık biraz açmak istiyorum. Onur da bugün dedik artık şu kalabalığı biraz çözer misin dedi. Dedim bugün halledeceğim. Şimdi önce kendi aldığım şu şeyden başlayayım. Düzleştirici aldım arkadaşlar. Ya bayağıdır düzleştirici istiyorum. Aslında saçımı çok böyle düzleştirmiyorum ama bazen işte bir topuzda, at kuyruğunda kalan kısmın dümdüz olması çok hoşuma gidiyor. Ve çok buna bir bütçe ayırmak istemedim açıkçası. Bunu görüyordum. İnsanların memnun olduğunu da görüyordum. Benim için de yeterli gibi. Zaten bende Dyson Airwrap var. O yüzden o büyük bir çoğunluğunu saç ihtiyacımın o karşılıyor. Ama bu Dyson Airwrap asla dümdüz jilet gibi yapmıyor. O yüzden bir düzleştiriciye ihtiyacım olduğunu düşündüm. Tabii ki de Air Straight isterdim ama şu an ona bütçe ayırmak istemedim. Onun çünkü hem ıslak saçta hem de kuru saçta yapılabiliyor olması büyük konfor. Bir gün o da diyelim ya. Yavaş yavaş. Ay ama rengi çok güzel. Instagram'da, kanalda çok böyle oylama falan yaptım bu arada. Yanlışlıkla çantayı kestim ya.
herkes yeşil rengini falan dedi ama ben bu turunculu rengini çok sevdim. Bu kadar gösterebiliyorum şu an. Ama bu çok güzel. Böyle morlu turunculu gibi. Ben siyahlı grili turunculu zannetmiştim ama çok güzelmiş. Artık bahçede bol bol yoga ve meditasyon hem içeriklerin hem de benim için me time'ların başlayacağının göstergesidir bu. Hem biraz yazın bu çok sıcaklarda gidince. Böyle çok güzel taşıma çantası da koymuşlar içine. Ama Sena ne yaptı? Kargo poşetini keserken kargo poşetini keserken Sena burayı kesti. Aşırı küçük ama kesti yani. Neyse. Bu bildiğim bir marka. Medet. Kolye takım ve şahmeran hediye etmişlerdi bana. Ben zaten bayılıyorum takıya biliyorsunuz ve şahmeran, takı, ince kolye çok güzel. Severek kullanmıştım. Ve kullanıyorum yani. Şu an yeni ürünleri çıkmış ve göndermek istediklerini söylediler. Dedim ki hay hay. Takıya asla hayır demem. Şöyle sinek geldi. Şöyle pembiş pembiş bir paketlemesi var. Bezi ve böyle içinde küçük şeyle geliyor. Kesesiyle geliyor. Bakın. Ne kadar zarif. Bu yine bir şahmeran sanıyorum. Şahmeran ve yüzük diye tahmin ediyorum. Evet. Çok güzel. Taşlı. Hemen takalım. Ben bir ara o kadar çok şahmeran takıyordum ki her gün. Ve böyle duşa girerken çıkarken çok çıkarmıyorum ama çıkarmam gerektiği zamanlarda da o kadar çok çıkarıp taktığım için tek başıma incecik bunu takabilme yetisine sahip oldum yani. Ay çok iyi. Teşekkür ediyorum. Biraz daha böyle dar bile olur. Bunlar da yüzükler. Şimdi story çekelim bunlarla. Biri silver, biri gold renk. Çok güzel. Teşekkür ederim. Bir takı hiç takıdır arkadaşlar. Leoparlı bir seri çıkardılar. Geçtiğimiz günde hatta ben de takip ediyorum. Instagram'dan bir anket yapmışlardı leopar ürünleriyle alakalı. Orada ben oy verdim işte. Oy verdiğimi görünce hediye etmek istediklerini söylediler. Şöyle bel çantası. Ya Cansu. Şöyle bir el yazısı not yazmış bir de. Çok güzel. Boyu falan ayarlanabilir ve böyle şey kumaşı da böyle hafif kalmasımsı. Güzel. Bilgisayar çantası. Bayağı havalı bilgisayar çantası için. Ve en güzeli de şuradan tutulma yerinin olması. Şöyle. Şapka. Şu an kafamda bunu yapabilir miyim bilmiyorum ama topuzum var çünkü bir saniye açayım. Ben ne zaman şapka deneyecek olsam, şapkayla ilgili yani ilişkim olsa o gün orada bir topuzum oluyor illaki. Ya ben çok topuz yapıyorum ya da sadece bir denk geliş. Çok tatlı. Çok beğendim. Bunu nasıl hayal ettim biliyor musunuz? Düzleştiricimle saçımı dümdüz düzleştirip böyle çok güzel parlak bir makyaj, kırmızı bir ruj olabilir ve bu şapkayı takmak. Sonbaharda trench coat'lu olabilir. Ben direkt böyle kombin yapıyorum. Ya çok güzel. Şöyle bir el yazısı not yine. Sena Hanım Wonderland size hayal ve umut getirsin. Bu marka kendi çizimleriyle tasarımlarını oluşturan bir marka ve
eşarp, fular ve pareo üretiyorlar. Tasarımlarını görseniz gerçekten o kadar şey ki, hem canlı hem dinamik hem de böyle insanın içini kıpır kıpır yapan tasarımlar. O yüzden şimdi gösterince anlayacaksınız. Bakın benim seçtiğim pareo tasarım da bu. Wonderland. Her yeri elma ve kocaman pareo. Yani aşırı tatlı. Ay çok güzel. Görebiliyor musunuz şu an? Bir dünya bu resmen. Ya içimdeki küçük Sena şu an deli gibi mutlu oldu bunları görünce. Bakın elmalar, tavşanlar. Bir de Yasemin'den, Küf Vintage Yasemin. Yasemin'den böyle farklı farklı pareo bağlama stillerini öğrenmiştim. Instagram'da. Görmediyseniz, bilmiyorsanız lütfen bakın. Aşırı yaratıcı ve aşırı böyle ufuk açıcı bir şekilde pareo bağlama teknikleri göstermişti. Elbise yapıyor, etek yapıyor, bluz yapıyor, her şeyi yapıyor. Yani oysa ki biz böyle sahile giderken, ben pareo kadını değilimdir normalde yani. Bir daha çok bol tişört, bol gömlekle sahili geçirmek isterim. Ama bir tane güzel, hakiki bir pareoyla her şeye, yani ihtiyacınız olan her şeye sahip olabilirsiniz sahilde. Etek yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, elbise yapabilirsiniz. O yüzden oralara biraz bakacağım. Bir diğer kargomuz. Bunun da ne olduğunu biliyorum. Lumanit. El yapımı ve çok yaratıcı şeylerin olduğunu ve son derece moda şeylerin olduğunu biliyorum. Şimdi gösterince anlayacaksınız. Bakın. Bu ne? Allah'ım, bugün saçımı iyi ki açmışım. Takabildim mi şu an asla bilmiyorum ama. Ya benim her şeyi bu kadar sevmem normal mi? Bakın saçlarımın arasından boncuklar çıkıyor. Plajda. Plajda nasıl olur bunlar böyle? Of. Diğerine geçeyim mi? Diğeri fazla olaylı. Şimdi çok fazla sıkmadım ama. Bronze ten, ıslak makyaj ve bu. Ya ben direkt bir kompozisyon yaratıyorum, fark ettiyseniz. Bir toka, örgü. Çok güzel. Çok teşekkür ederim. Bunların hepsini en yakın zamanda, en kısa zamanda kombinleyeceğim. Bütün markalara buradan çok teşekkür ediyorum. Kargo işi biraz uzun sürdü çünkü onları yerleştirdim. Ortalık zaten dağınıktı falan derken bir de şu an arka odada fecaat bir durum var. Yani hani çamaşırlar orada depo gibi olduğu için o oda, bak düşündükçe tüylerim diken diken oluyor. Anne acil yardıma gelmen lazım. Onu tek başıma yapamam yani gerçekten. Çok fena durumda. O yüzden ben de şu an modundayım yani. Hazır bugün çok işim yokken acaba işimi ve enerjimi o odaya mı yönlendirsem, yoksa videomu çeksem, o işlere mi yönlendirsem? Tabii ki de ne yapacağım? Bir kahve içerek bunu düşüneceğim. Sonra ben zaten düşünüp aksiyon alana kadar akşam yemeği vakti olacak. Sonra başka koşturmalar başlayacak. Bugün de böyle bitecek. Neyse. Önce bir kahvemizi içelim. Biraz böyle duygusal olarak çöktüm çünkü bilmiyorum siz de benim gibi misiniz? Yaşam alanım dağılmaya başladığı zaman ve artık o temizliğe ihtiyaç olduğu zaman, toplamaya ihtiyaç olduğu zaman ve bunların her biri üst üste geldiği zaman ben hareket edemiyorum ve bir şeyleri üretemiyorum, hayatıma devam edemiyorum. Ve genel olarak böyle bir sıkışmışlık halindeyim. Biraz ruhum daraldı.
bir yerden başladım ama asla tek başıma yapamam. Böyle yaşam alanım dağıldığı zaman aşırı derecede üretkenliğim kayboluyor. Yani kafamda dağılıyor. Bu benim mentalimi etkiliyor. O yüzden bence yaşadığım alanı toplu tutmak, değerli tutmak, steril tutmak benim kafamın içini de sağlam ve steril tutmama çok büyük bir yardımcı. O yüzden bir an önce bunun için aksiyon almam lazım. Ama önce yemek değil mi? Önce ihtiyaçlar listesinde en üstte duran şey akşam yemeği. Kuru börülce yapıyorum. Geçen gün salçayla bir yemek yapacaktık ve bir baktık ki evde bir kaşık bile salça yok. Bir kaşık bile. Böyle tabii bu bizim için bir kırmızı alarm. Çünkü market salçası asla almıyoruz ve asla sevmiyorum. Hiçbir tadı yok bence. O yüzden hemen anneannemi aradım. Anneanne dedim ki bende salça bitmiş. Yani azıcık bile yok dedim. Ve bana gönderdiği salça miktarını göstereceğim şimdi size, bekleyin. Bizim buralarda bilmiyorum çitik ovası derler. Çitik ovası büyüklüğünde bir salçamız var artık. Bu bizim için çok değerli. Hiçbir parayla ölçülemeyecek değerde bir varlık şu an. Bakın. Üzerinde yağlamış. Of, çok güzel. Her yemek yaptığımda diyorum ya, bir kaşık salçadan almadan duramam diye. Şimdi de hemen şu kenardan bir salça. Of. Bununla yemek yapmadığım zaman yemek yapmış gibi saymıyorum kendimi. Ve anneannem ne diyor biliyor musunuz? Benim dolabımın arkasında şu kadarlık bir salça kalmış, ben onu sana göndereyim. Arkadaşlar, insanın dolabın arkasında saklanabilecek bir miktar mıdır bu? Ve saklanır mı? Yani Hayriye Sultancığım, bambaşka bir insansın. Yani sana Allah uzun ömürler, bol bol enerjiler ve neşeler versin. İyi ki hayatımızdasın. Yani sen olmasaydın gerçekten olmazdık. Bu sahneyi açıp kendini izlemeyeceğini biliyorum. O yüzden açacağım ve sana izleteceğim. Seni çok seviyorum. Dün annemin yaptığı aşureyi ısıttım biraz. Eve getirmiştim. Aşure yiyip MasterChef izleyeceğim. Böyle bir akşam. Biraz eşyalarla ve depolama alanının sıkıntısıyla cebelleştim bugün. Biraz onlarla uğraştım. Şimdi de akşam dinlenme vaktidir. Vitamin veriyorum Düküme. Düküme vitamin verecekmişim. Dük de vitamin ne olacakmış artık? Değil mi? Dük'e vitamin verecekmişim. Dük de vitamin ne olacakmış? Allah, benim oğlum vitaminli mi olacakmış? Aç ağzını. Aferin benim oğluma. Aferin benim oğluma. Yani kesinlikle
Kediniz, köpeğiniz varsa da bir çocuğunuz var, bunu unutmayın. 2 gündür biraz böyle şey gibiydi. Üşütmüş gibiydi. Hemen vitaminlerimize, bağışıklık güçlendiricilerimize sarıldık. Değil mi Düküm? Değil mi Düküm? Oradan bana bakıyor. Bir şey daha verir mi acaba diye. Kaçmak istiyor. Bu o kadar da kötü bir şey değil Dük. Bu o kadar da kötü bir şey değil. Şimdi sen her vitaminden sonra ödül maması yemeye alışmışsın. Bir şey bekliyorsun. Ama ödül mamamız kalmamış. O yüzden ben sana mideni de bozmaması için 2 tane yaban mersinimi versem. Gel. 2 tane yaban mersini. Uslu bir çocuk olup vitaminini içtiğin için bir de bundan otur. Pati ver. Aferin. Diğer pati. Aferin benim oğluma. Tamam. İşlem başarılı. Çak. Aferin sana. Günün tabağı bu şekilde. Sabah çok erken kalktım diye biraz uyuyayım diye buraya yattım. Çünkü beynim uyuştu gibi hissettim. Hani çok erken kalktığınızda artık başınız ağrımaya başlar ya öğle saatlerinde. Yani benim öyle oluyor. Kalan pil yüzdemin günün sonuna kadar yetmeyeceğini düşündüğüm için biraz televizyon karşısında uyuyayım, yatayım dedim ama asla uyuyamadım tabii ki de. Böyle uyumam gerekiyor diye düşündüğümde asla uyuyamıyorum. Perdeleri falan çektim hatta ama biraz yattım, dinlendim. Şimdi mutfağa geçeceğim. Video çekmem lazım. Bakın şahmeranlarıma bu arada. Durup durup bakıyorum ben de. Çok seviyorum böyle üst üste takmayı. Medet Stüdyo'dan ikisi de. Çok seviyorum. Çok zarifler. Baksanıza. Yani uyumadım ama bu sersemlikte bile takı övebilen bir Sena düşünün. Her zaman. Hiç kuşkusuz. Videomu çektim. Videonun sonundaki keyfim ise yaptığım yemek. Yemekleri sadece evde yiyorlar. Yani dışarı çıkıp lokantada kimse kolay kolay artık Türkiye'de esnaf lokantası kalmadı gibi bir şey. Ev yemeği evde yenir gibi oluyor. Evet. Ev yemeği dışarıda ona para vermek de biraz mantıksız geliyor. Evde de artık aileden birisi yaparsa oradan para Çok doğru mantık. Çok güzel Çok konuştun. güzel konuştun. Evet, ev yemeği dışarıda para vermek saçma geliyor insana. Bana da saçma geliyor. Benim artık zaten evde yapabileceğim her şeyi dışarıda para vermek saçma. Evet. Sen şu an poğaça yapıyorsun benim anladığım kadarıyla. Evet, doğru anladım. Doğru anladım. Ben o kokuyu sevdiğini biliyorum. Evde poğaça kokusunu sevdiğini biliyorum. Bunları yemeye hak kazanacak mıyım? Yok. Anne hakmak yok yani öyle bir şey yok. Nasıl? Yemek hak edilerek yapılan bir şey değil. Halk arasında konuşuyoruz. Halk biz arasında şimdi. değilsin ama sen şu an bir Psikolog psikoloğunun arasındasın. yanındasın. Halk arasında değilim. Evet, değil. Yani ben bunu duyarsam düzeltirim. Dün bir tiramisu topları tutulması yaşandı. Instagram'da herkes tiramisu topları tarifinden yapmış ve bana attı. Vallahi anne ben gerçekten ne diyorsam, ne konuşuyorsam bir şekilde temasta olan şeyler O zaman yaşıyorum. düzgün konuş. Düzgün konuşuyorum zaten. Hep düzgün konuş. Evet. Hayatta yaşadığın her şeye ve kurduğun her iletişime bakış açını sağlıklı ve işlevsel bir yere koyarsan
ve anlamaya açık olursan çok mesaj var aslında yaşadığın Evet. şeylerde. Evet, doğru söylüyorsun. Ya aslında sadece senin hissettiğin şeylerden ibaret dünya. Çünkü sen bir iletişimde de bir şey hissediyorsun. Bir durum yaşadığında da bir şey hissediyorsun. Enerjiyi çekiyorsun. Ve diyorlar. hayattaki eylemlerini buna göre inşa ediyor. Onu fark ettim yani. Hayatta sen neye bakış açını çeviriyorsan oradan sana illa bir yanıt geliyor. İşte ya da sen görmesini bildiğin için görüyorsun. Aynen. Peynire gerek yok ki. Ben tadım testi yapıyorum. Hadi yap.